see on klassikaline minu ema ka, et ta räägib midagi, kes kõndib minema juba samal ajal. Ta on kadunud juba, jah. Kuskil teisel pool metsa. Ta on vist nagu ikka isasse. Ta annab kuidagi niisuguse rahu või kindlustunde alati, et tema kõrval nagu olla. Kuigi mõtledeks, et ta on laps. Võiks see vastupidi olla, eks see pidi olema, jah. Sa proovid olla nagu selline, et noh, ma olen rockstaar ja ma tulen lavale ja hakkan mängima. Ta toob siin kohe nagu maa peale tagasi, kus enda ema on seal esireas ja siis ta iga loo järelt oli nagu Jon, ma olen siin, vaata mind! Saade Minu teine mina, reede õhtul kell 8.